bien attrapé en dessous et j'ai déjà attaqué. On va faire comme si ils avancent sur la personne. Alors que non, ils tirent sur la personne. J'ai participé au championnat d'Algérie, j'ai pu voir un peu comment ça se passait. Et là, aujourd'hui, je suis venu à Oran, cette jolie ville d'Oran. Et je suis là pour participer à un entraînement avec les entraîneurs et pour leur apprendre, pour leur donner un peu mon expérience et pour discuter un peu avec eux de la performance, de la technique et un peu, voilà, de la compétition. هذا أول تربص تكويني للمدربين للمنطقة الغربية، والثاني راح يكون في ولاية باتنة للمنطقة الشرقية، والثالث راح يكون الأخير في العاصمة ليشمل كل يعني نواحي الولايات القريبة في العاصمة اللي هم تيزي وزو، بومرداس، بليدة، مدية.